Hello, church, and happy last Sunday of the month of January, which was our month of word and prayer. Today's word of double portion from the pastor's desk comes from 1 Kings chapter 20, verse 11, that reads, "Let not the one who puts on his armor boast like the one who takes it off." Heureux dernier dimanche du mois de janvier, mois de la parole et de la prière. Le message de notre pasteur d'aujourd'hui est tiré du livre de 1 Roi chapitre 20, verset 11. Je lis au nom de Jésus. Le roi d'Israël répondit, « Celui qui endosse une armure pour aller au combat ne doit pas se vanter comme s'il l'a déposée après avoir combattu. » Our text is addressing a bane of Christendom. Many have become cocky and complacent because they could quote scripture, they can pray, they can fast, have seen a miracle or two, can preach, forgetting that many are in the battles we must win to triumph and have the final victory in the war. Like the saying goes, in every war there are many battles. The one who takes his armor off is tried, tested, seasoned veteran who has been in battle and lived to tell about it. He has learned to survive and he understands his opponent. He knows the stratagems, designs, ruses, and the cunning mind of the enemy. He has also found from his battle experiences that as tough as his adversary may be, he is vulnerable and can be defeated. Notre texte traite d'un fléau de la chrétienté. Beaucoup sont devenus arrogants et complaisants parce qu'ils peuvent citer les Écritures, prier, jeûner, avoir vu un ou deux miracles ou même prêcher, oubliant que nombreuses sont les batailles que nous devons gagner pour triompher et remporter la victoire finale dans la guerre. Comme le dit les Proverbes, dans chaque guerre, il y a de nombreuses batailles. Celui qui enlève son armure est le vétéran éprouvé, testé, aguerri, qui a été au combat et qui a vécu pour le raconter. Il a appris à survivre. Il comprend son adversaire. Il connaît les stratagèmes, les plans, les ruses et la fourberie de l'ennemi. Il a également découvert, grâce à ses expériences de combat, qu'aussi coriace que soit son adversaire, il est vulnérable et peut être vaincu. In addition, the one taking off the armor has victory to report. He has earned the respect of his fellow soldiers by helping the cause of truth to gain new footholds and to win new ground. He could write the manual of fighting and winning, and he also keeps the victory in the right perspective. He knows all triumph is a result of teamwork, and a true hero wisely recognizes that victory is always the fruit of a combined effort. He takes his armor off as a real winner, humbly grateful to be alive. The one who puts on the armor for a time is a rookie. He's experienced, he's untested, he's unproven, but full of enthusiasm, but a little bit conceited. Let me add them, just wait until I get into combat. I'll show them a thing or two. These are the words of the one putting on the armor. Such bravado is rarely heard from the mouth of a veteran. It is typical of the untried youth, of his own eagerness and supposed prowess. Soon enough, his boasting will be replaced by a more sober, mature viewpoint. De plus, celui qui enlève l'armure a une victoire à annoncer. Il a gagné le respect de ses compagnons d'armes en aidant la cause de la vérité à prendre pied et à gagner du terrain. Il pourrait écrire le manuel du combat et de la victoire. Il garde également la victoire dans la bonne perspective. Il sait que tout triomphe est le résultat d'un travail d'équipe. Un vrai héros reconnaît avec sagesse que la victoire est toujours le fruit d'un effort combiné. Il retire son armure en véritable vainqueur, humblement reconnaissant d'être en vie. Celui qui revêt l'armure pour le moment est un débutant, inexpérimenté, non testé, non éprouvé, plein d'enthousiasme, mais un peu prétentieux. Laissez-moi faire, attendez que je me batte. Je vais leur montrer une chose ou deux. Ce sont invariablement les paroles de celui qui revêt l'armure. Une telle bravade est rarement entendue dans la bouche d'un vétéran. Elle est typique d'un jeune qui n'a pas encore fait ses preuves, plein d'ardeur et de prouesses supposées. Bientôt, ces vantardises seront remplacées par un point de vue plus sobre et plus mûr. The one who takes off the armor has a different attitude from the one who puts it on.
By his grace, you shall boldly put on the armor, fight the good fight of faith, and be alive to take it off with a victory to report and a triumph to celebrate. I pray that God that blessed you. Have a blessed Sunday. Celui qui enlève l'armure a une attitude différente de celui qui la revêt. Par sa grâce, tu revêtiras hardiment l'armure, tu mèneras le bon combat de la foi et tu seras vivant pour l'enlever avec une victoire à rapporter et un triomphe à célébrer. Amen.